Es dien Dach vondoag werkjlich scheen? Ooda es dee trurich? Ooda sitt die daut soo schwierich, waut du noch aules ver die hast aun disen Dach? Ekj wensch, daut dien Dach es werkjlich scheen. Mien Nomen es Justina. Un ekj fang hia met een YouTube-Channel aun, daut nant sikj Een Rezapt toom schaftich kjikjen. Un ekj wensch uk, daut daut kaun fa die, uk fa mie, krakjt daut sennen. Soo, wan du met mie metkjemst, wieda de Lenj. Ieeschtens woa wie ons een Rezapt bekjikjen, ut daut baste Rezeptbuak, un daut es ut de Bibel. Un dan daut tweede, woa wie ons Rezepten bekjikjen, woo wie kjennen jesunda äten. Wie haben aunjefongen, ons selfst Mäl to moaken. Un vondoag well ekj junt wiesen, krakjt woo wie daut doonen. Un dan en daut näakjste Video well ekj junt wiesen, woo wie daut brucken doonen, toom ons scheenet Jebacknis un soo veschiedne Dinja mea backen. Wie brucken kjeen aundret Mäl mea ut däm Stua. Wie doonen aules selfst von daut Mäl, waut wie ons moaken doonen. Wie befinjen, daut es werkjlich jesunt to ons Kjarpa. Wie haben nu jestudieet, waut daut werkjlich es, wan wie selfst Mäl moaken doonen, un waut daut es, daut Mäl ut däm Stua. Un wan eena daut finjen deit, woo onjesunt daut Mäl werkjlich es, un eena well oba een jesundret Läwen haben, dan go wie no daut, waut es bäta fa ons. Un daut es, wuarom wie ons haben entscheiden, daut Mäl selfst to moaken, daut wie noch wada kjennen scheen äten un derwen nich ons schuldich feelen, wan wie Mäl äten doonen, Tweeback äten doonen. Dan Gott haft je daut doch krakjt soo daut enjefieet. Soo go wie daut ieeschte no dit Rezapt, waut Gott haft ons hinjaloten, daut wie kjennen freilich sennen en ons Läwen. Daut gaunz ieeschte, woa wie no Spricha gonen, Kapitel 15, Varsch 13. Woa wie mol seenen, waut daut es fa een Toobehia en mien un dien Läwen. Daut sajcht et dit: Een frooet Hoat moakt een frintlichet Jesecht, oba wan daut Hoat trurich es, fält uk de Moot. Soo, doa kjenn wie daut hieren, daut een frooet Hoat, daut moakt ons daut frintliche Jesecht. Oba wan de Moot es gaunz verutscht, dan fält ons de Moot, daut wie wada kjennen frintlich sennen. Un daut wensch ekj uk, daut du uk kaust frintlich sennen un een frooet Hoat haben un een frintlichet Jesecht. Fa dee, dee rom die sent un dee, dee du vondoag woascht bejäajnen. Go wie noch wieda no Spricha Kapitel 31. Daut es bie mie een wieetvolla Kapitel. Daut lieet ons enorm väl, woo wie aus eene Fru kjennen sennen en ons Heim, en ons Läwen. Wan du eene Ehefru best, doa rät daut krakjt to die un to mie. Wäa eene goode Fru jefungen haft, haft waut, waut väl mea wieet es aus diere Steena. Äa Maun sien Hoat kaun sikj ruhich opp am veloten. See woat daut aun nuscht fälen loten, see deit am Goodet un nuscht Schlajchtet, soo lang aus see läft. Soo hia kjenn wie vestonen, wäa eene goode Fru jefungen haft, es mea wieet aus diere Steena. Ekj wensch, daut ekj un du de goode Fru sent, waut doa mea wieet es to ons Maun aus diere Steena. Un see lat daut aun nuscht fälen. Äa Maun kaun sikj ruhich opp am veloten. Kaun dien Maun sikj uk ruhich opp die veloten? Daut es je doch soo väl wieet, wan ons Mana sikj kjennen ruhich opp ons veloten. Un daut wensch ekj, daut mien Maun kaun daut, daut hee sikj kaun opp mie ruhich veloten. Un ekj wensch daut uk, daut dien Maun kaun sikj uk ruhich opp die veloten. Woa wie noch mol een bät wieda kjikjen, waut dit Rezapt sajen deit. Ekj befinj daut een bät soo aus Häw un Solt en een Rezapt, waut wie en ons däachlichet Läwen, wan wie Äten moaken fa ons Kjarpa. Wan wie eene Moltiet reeden un wie haben Solt vejäten, dan schmakjt daut aula nich werkjlich soo scheen. Besonda mank ons Jebacknis. Wan wie haben Solt un Häw vejäten, daut jeft nich feinet Äten. Soo, dit es soo aus en mien Läwen, soo aus de Häw un daut Solt. Daut brinjt een goodet Jeschmack en mien Läwen, daut ekj kaun freilich sennen derch dän Dach. Un soo aus wie daut seenen doonen, waut de Häw deit to daut Jebacknis, daut daut werkjlich Schmack oppjeit un lat aunjenäm un es aunjenäm. Daut es dan fein locka. Un soo es Gott sien Wuat to ons uk. Wan wie ons beschaftjen met Gott sien Wuat, daut es aunjenäm en ons Kjarpa un daut es dan uk to seenen aun ons Kjarpa. Krakjt soo aus wie daut kjennen seenen aun een Jebacknis, wan wie daut vejäten haben, dan sitt daut toopjekjeiwelt un nuscht nich no Äten. Un soo deit et en ons Läwen uk. Wan wie dise Häw han en ons Läwen, dan sitt daut aunjenäm un mootich oppjebrocht. De 25. Varsch, dee sajcht soo dit: See es met Krauft un Ea jekjleet, see es nich om dän morjenschen Dach beduat. Sent ekj un du foakenmols om beduat, waut woat morjen passieren, ooda sent wie aul soogoa äwa de gaunze Wäakj beduat? Daut sajcht je, wie derwen daut nich sennen. See moakt äa Mul weislich op un kaun truhoatich un leeftolich belieren. Daut es wundascheen, wan wie ons Mul weislich opmoaken. Daut es werkjlich scheen, wan wie ons Mul weislich opmoaken, dan kjenn wie leeftolich belieren. De 27. Varsch sajcht soo dit: See woakt äwa aulem em Hus un sitt, waut doa väajeit. See at nich een fulenset Broot. See woakt äwa aulem em Hus un sitt, waut doa väajeit. Soo daut es ne Oppgow fa ons aus ne Mame, aus ne Ehefru un uk aus ne Grootmame. Soo doa ha wie ne scheene Oppgow. Un see at nich een fulenset Broot. Soo wie sent nich ful, wie sent oppmoaksom, wie doonen waut onse Oabeit es, onse Oppgow es. Wie spräakjen Moot too, wua daut fälen deit. Wan onse Kjinja krank sent, dan sent wie de Dokta, dan doo wie fa an sorjen. Un wan wie wauschen doonen, dan seen wie doano, daut de Kjleeda sent fein rein, toopjelajcht un wajchjelajcht un wada aunjenäm, fresch auntotrakjen. Un daut kjenn wie doonen. Un wie kjennen dise Mame sennen, wan wie uk aul dise Oabeiten doonen. Wie kjennen onse Oabeit to Sied lajen, wan ons wua fälen deit. Un de gaunz mieeschte Oabeiten kjenn wie doa wajchgonen un dan ieescht de wichtje Dinja doonen, waut doa needja sent aus de Oabeit, waut wie doonen. Un dan kjenn wie trigjgonen no onse Oabeit. De 28. Varsch es bie mie uk soo sea väl wieet. Dee well ekj uk jieren met die metdeelen. Äare Kjinja stonen opp un säajnen ar, un soo uk äa Maun, hee loft ar. Äare Kjinja stonen opp un säajnen ar, un soo uk äa Maun, hee loft ar. Daut es bie mie sea väl wieet. Mie es daut eejentlich schwoa auntonämen, wan onse Kjinja mie lowen doonen, oba deep en mien Hoat es mie daut ne Freid. Wan see mie lowen doonen, dan denkj ekj aun aul dee Städen, wua ekj hab oajch jegonen, wua ekj nich sie dise Mame jewast, waut ekj sull sennen. Oba wan ekj daut loten doo, daut see mie werkjlich lowen kjennen, un doa nodenkjen doo, waut see sajen doonen, daut jeft mie ne Freid, daut ekj daut kaun seenen, daut es wieetvoll jewast, waut ekj jedonen hab. Un soo woat die daut uk gonen. De 29. Varsch, dee sajcht soo dit: Väle Frues haben goot jedonen, oba du steist äwa an aula, sajcht äa Maun. Väle Frues haben goot jedonen, oba du steist äwa an aula. Daut es, woo wie, woo ekj un woo du uk wenschen doonen, daut ons Maun krakjt soo dit feelen deit. Un woo kjennen see soo dit feelen? Wan wie kjennen dee Mame sennen, waut Gott ons haft nenjestalt en ons Heim, dee Mame, daut wie kjennen dee Mame sennen, wua Gott kaun de Liera sennen en ons Läwen, dan woat ons Hoat met Fräd strolen en ons Jesecht. Wan ekj un du kjennen dee Mame sennen, wua Gott ons haft nenjesat, dan woat ons Hoat froo sennen un ons Jesecht, daut woat met Fräd strolen. Dan woa wie ons freien to jieda Dach, even wan daut uk nich emma scheen jeit. Sent wie mearemol krank, feelen ons nich goot un de Oabeit, dee saul oba jedonen. Well, dan kjenn wie froo sennen, even wan wie lieden. Daut lieet ons uk dit wichtje Rezeptbuak, daut wie kjennen froo sennen, wan wie lieden, un wie kjennen dankboa sennen to aule Tiet. Daut es nich emma dan to feelen, oba deep en ons Hoat kjenn wie doano dankboa sennen, daut daut nich schlemma es, aus daut es. De latste Toop hia en dit jeistelje Rezept von dee, woa wie no 1. Petrus, Kapitel 5, Varsch 6, 7 un 8, woa wie ons dee mol bekjikjen. Daut sajcht: Doot deemootich junt unja Gott siene jewaultje Haunt, dan woat hee junt opprechten. Soo wan wie ons unja Gott siene jewaultje Haunt deemootjen, dan woat hee ons opprechten. Daut es werkjlich ne scheene Freid. De 7. Varsch sajcht soo dit: Schmiet aul june Sorjen opp am, hee sorcht fa junt. Schmiet aul diene Sorjen opp am. Dan aus ne Mame ha wie väl Sorjen. Wie sent beduat äwa de Famielje, äwa onse Kjinja, äwa ons Maun. Un wie sent uk foakenmols, ekj weet nich, aus die daut soo jeit, oba mie jeit daut oft soo. Sie ekj dee Fru, waut Gott well haben, waut ekj saul sennen? Sie ekj mootich jenuach? Sie ekj dankboa jenuach? Moak ekj aunjenämet Äten? Moak ekj daut Hus soo, daut daut aunjenäm es enne Famielje? Soo dan derw wie, wan wie no dise Varsch gonen doonen un daut em werkjlich jleewen, dan sajcht daut, sorcht om nuscht. Dan hee woat fa ons sorjen, oba daut brukt, daut wie daut dan onse Sorjen no am brinjen doonen, daut hee kaun fa ons sorjen. Soo dan mott wie ons raufloten doatoo. De achte Varsch sajcht es dit: Siet derchjedocht un wacka, wiels jun Jäajna, de beese Fient, schlikjt sikj rom aus een brellenda Leiw un sieekjt no wäm, dän hee verieten kaun. Soo, de beese Fient schlikjt sikj rom aus een brellenda Leiw un sieekjt no wäm hee verieten kaun. Soo, wan ekj un du ons fausthoolen, Numma 1, aun daut gaunz baste Rezapt, dan kjenn wie Numma 2 uk daut aundre Rezapt scheen moaken. Wan dit Rezapt scheen es, dan es ons Läwen scheen. Dan deel wie met ne Fräd, wie belieren ut Leew un wie lowen uk, wan dee fält to lowen. Soo, wan ekj un du ons loten leiden von dit gaunz baste Rezapt uk, waut wie haben, waut Gott ons jeschonken haft, waut eewich es, dan kjenn wie daut aunnämen, waut hee to ons sajen deit, un dan kjenn wie dee Ehefru sennen, dee Mame, dee Grootmame, un woo emma Loag du aul best. Ekj feel mie sea rikjlich jesäajent met ne feine Famielje, met 21 Grootkjinja. Daut es em werkjlich scheen. Mie jeit daut scheen, wan ekj kaun met onse Kjinja ooda Grootkjinja irjent Oabeiten toop doonen. De Grootmejales met an toop neien un uk met an aula toop backen, daut see kjennen halpen met ne Moltiet. Daut jeit an soo scheen, wan see met Grootmame toop kjennen schaufen. Un soo jeit de Kjinja daut uk, wan dee met Mame toop kjennen Hauntoabeit doonen, wua de Mame met drock es, wan wie onse Kjinja, wan dee kjlien sent, dee an toop met aunnämen, daut see ons halpen kjennen, daut jeit an werkjlich scheen. De Maun uk, un dan kaun de Maun uk schaftich kjikjen, un wan hee daut sitt, de Fru, dee deit ne goode Oabeit. Soo veleicht feelst du die soo, soo aus wie doa läsen deeden en Spricha, daut dien Maun sajcht narwen nich, daut du best ne goode Fru. Hee loft die goanich. Du kaust daut goanich werkjlich feelen. Dan well ekj die Moot moaken. Ekj un du, wie haben veschiedne Charakta. Ekj sie ne Persoon, waut sea leicht räden deit. Oba daut jeft uk Persoonen, waut doa stell sent. Mien Maun es een stella Maun. Hee rät nich soo väl aus ekj doo. Oba hee bewiest daut. Wan hee nich aul de Wieed to mie sajen deit, hee bewiest daut aun sien Läwen. Dan kaun ekj daut feelen, de stelle Jeist es jeruich aun mie, met mie, hee jleicht met mie toop to sennen. Dan jeft mie daut krakjt soone scheene Feelunk, dolla stell. See sajen nich soo leicht waut, oba see bewiesen daut met äa Läwen. Soo jieren aus ekj un du daut dan uk wudden jleichen to hieren, wan wie an dan betrachten doonen, dan seenen wie daut, daut hee ooda see bewiest daut met äa Läwen. Daut es väl wieet, daut see kjennen rom ons sennen, met ons sennen. Un daut wensch ekj fa die krakjt soo, daut du kaust daut uk spieren. Soo, wan dit es fa die een Rezapt jewast toom Säajen, toom Oppbuen, dan wensch ekj, daut du muchst daut met aundre metdeelen. Wan du noch nich hast subscribed, dan wensch ekj, daut du wurscht aun dän Subscribe-Button oppdrekjen, daut du daut näakjste Video uk kaust kjrieen, daut du wurscht daut enwoaren. Un wan du hast Dinja, wua du wurscht jleichen met mie to vetalen, dan du kaust bie de Comments, kaust du to mie schriewen, ooda mien E-Mail. Un ekj woa uk mien WhatsApp-Numma aunjäwen, dan kaust du mie aunroopen, soo staut. Un wan daut dan es fa die een Säajen, dan kaust du daut met aundre metdeelen, daut daut fa an uk een Säajen es. Soo, ekj frei mie aul to daut näakjste Rezapt, wua ekj un du wellen dan uk ons een jeistlichet Rezapt väastalen, oba dan woa wie ons uk noch Broot backen. Un ekj well die daut wiesen, woo daut schaufen deit, met dit Mäl Broot to backen, daut daut scheenet Broot jeft un daut es jesunt to mien un dien Kjarpa. Ekj wensch die wada een scheenen Dach met Jesus. Doa, nu well ekj junt daut noch wiesen, woo wie daut Mäl moaken. Dit es miene Schroda, daut nant sikj ne Wonder Mill. Wie jleichen dee soo. Un daut jeft veschiedne. Daut meist wichtichste es, daut dee Schroden ons dän Weit, daut wie ons kjennen selfst Mäl moaken, waut emma von Schroda jie dan brucken doonen. Un wuarom kjeemen wie bat doa, daut wie daut wullen? Wie wieren aule beid, ekj un mien Maun, bat doa, daut wie wudden Zocka mank Bloot han. Un daut wull wie jieren nich. Wie hauden von beid Kaunten Elren, wua see Zockakrankheit hauden, un doa wia mie werkjlich Angst väa. Un de Dokta säd, daut wie wieren gaunz bat doa. Un dan jrebbelt eena, waut kaun eena doonen. Un dan worden wie en von dit Mäl, daut eena kunn selfst Mäl moaken un daut daut sull halpen doafäa. Soo dan deed wie ons fuaz een Schrooda besorjen, daut wie kunnen Mäl moaken. Un jie seenen daut, ekj doo von mea Sorten toop, jeft sea scheenet Jebakjnis. Daut hoade roode un daut hoade witte, jeft beides toop, daut jeft sea scheenet Tweeback. Un daut aundre Rye, daut doo ekj doamank, wäajen daut schmakjt gaunz scheen doamank. Oba äwent kaust du krakjt soo aus du west. Soo, wie hauden bie een Moonat, haud wie selfst ons Mäl jemoakt un dan leet wie wada Bloot testen. Un dan wees ons Bloot gaunz fein. Un daut muak ons sea mootich. Ekj riemd ons aundret Mäl aula opp, ekj jeef daut wajch, daut wie sest nuscht wudden brucken aus bloos daut. Un daut jeft noch weekjet, wittet Weit, soft white. Un daut doo ekj brucken toom Nudlen un Kjälkje un Brennekje un aul soont daut. Un toom Kuaken. Un ekj kaun von de aule dree Kuaken un Kjäakj backen. Eent woa jie woaren kjreemelt veleicht bloos een bät leichta aus daut aundre. Oba äwent es daut aules Weit un daut jeft ons scheenet Äten un uk es aul sea väl wieet jewast fa onse Jesuntheit. Soo, wan du mea Froagen hast, kaust mie en de Comments froagen, ooda du kaust mie uk aun mien WhatsApp aunroopen.